Chinram Au Aw rak thlir rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini November ni 1, 2025, zinglam ih thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl cu Chin ramkulh telin ralkap commission pawl in Township 63 ah ralkap uknak an phuang bet. Ralhrang in Hakha Li le Tanbu khua an ur bet. Ni thum sung do awknak pawl ah ralhrang paruk an thi. Ralhrang pawl ih bom phur laimi a puak. PDF ṭangrual pawl Mukuk khuapi sungah an lut timi pawl an si. Kan thuthang ah kan lut cih hngal mai ding. Chin ramkulh telin ralkap commission pawl in Township 63 ah ralkap uknak an phuang bet. Thuneihnak latu ralkap commission hotu Min Aung Hlaing cun Chin ramkulh telin tuihlan ih poihruak caan an rak phuan ciami township pawl ah a dang ni 90 sung poihruak caan a ṭhan bet ih cumi ruangah Myanmar ram acting president petu Min Aung Hlaing in Myanmar ralhrang hotu bik Chief of Defence Min Aung Hlaing hnenah thil ti theinak ziangkim a pek ṭheh thu thei si. Kum 2025 July ni 31 ah ralkap commission hotu Min Aung Hlaing hohami National Defence and Security Council in ramṭhen le ramkulh pakua sung ummi township 63 ah ni 90 sung poihruak caan an rak phuang ih cumi cu mani sun ah a dang ni 90 sung an ṭhan betmi a si tiin amah le mah president petu Min Aung Hlaing cun thu a suah. Cuih tlunah ralkap commission ralhrang hohami National Defence and Security Council khal in poihruak caan an phuanmi ramṭhen le ramkulh pawl ah ralkap uknak fehpi dingin thu an suah ih hnaṭuan theinak ṭuanvo hmuahhmuah cu ralhrang hotu bik Chief of Defence Min Aung Hlaing ziangkim an pek ṭheh thu Acting President lem Min Aung Hlaing in a thusuahmi sungah a tarlang. Himi ralkap uknak thupek an suahmi a pakhatnak sung poihruak caan an phuanmi township pawl ah ralkap uknak le thuṭhennak thawn pehpar awmi uknak lam thuneihnak cu a pehparmi ralhrang Regional Command Headquarter ih commander pawl ṭuanvo pek an si ih commander pawl cun anmah rori in si maw, midang hnenah ṭuanvo an pe sawng thei, tiah an sim. Thupek a pahnihnak ahcun ralkap uknak hmunram sung ukawknak le thuṭhennak tuah dingin thubuai 23 pawl cu ralkap thuṭhennak zung in zinzoinak an neih hnuah thuṭhennak sang bik ihsin thi ding tiang hremnak pe dingin lam hmuh an si. Ralhrang in Hakha Li le Tanbu khua an ur bet. Ni thum sung do awknak pawl ah ralhrang paruk an thi. Sakai ramṭhen Lairawn Kali peng le Chin ramkulh Tidim peng Taingen kiangah Kawl ralhrang le PDF ṭangrual pawl nitin an kap aw ih khatlam khatlam in thi le hliamtuar an um. Ralhrang in Kali peng luhnak lamzinpi pawl a simi Kali Tamu, Kali Kankaw, Kali Tidim Hakha lamzinpi pawl cu control thuh thei tumin August thla ihsin October ni 31 tiang ralkap a thawngtel hmangin hmunram nor rero an si. Cutin hmunram nor ih lut Kawl ralhrang pawl le PDF ṭangrual pawl cu October ni 29 ihsin October ni 30 tiang ni thum sung Kali peng thlanglam Kali Kankaw lamzin tluan ih um Ṭhohcian, Cia-in, Natmiaung, Natchawng khua le Tidim peng Kali Tidim lamzin ih um Mualpi khua kiangah nasa tein an kap aw. Ni thum sung do awknak pawl ah ralhrang lam mi paruk an thi zo ih Kali PDF sungtel pahnih le Chin ralkap pakhat in ram le miphun hrang an nun an hlan ve zo. Cun ralhrang pawl in Kali Kankaw lamzin tluan ih um Ṭhohcian, Cia-in, Natmiaung, Natchawng, Chawngkhua, Cuntaw, Hakha Li le Tanbu khua pawl an ur kang ih lamzin tluan ih um raltlanbuk pawl khal an ur kang sak. Zohman khuasung an lut ngam hrih lo ih innkang umzat an fiah thei hrih lo. Inn ur tong khua pawl hi ralhrang in 2022 kum ih hmunram an ra nor lai ah ṭum sarih rori an ur kang sak zomi an si ih raltlan pawl in harsa zetin an sak kir salmi an si. Hitivekin ralhrang pawl in khuatin an ur vivo ruangah Kali thlanglam, Ṭhuma, Tayakung, Cia-in, Cuntaw, Cicai, Tung Ingsu, Li Ingsu, Natchawng, Natmiaung, Chawngkhua, Hakha Li, Tanbu khua le Chin ramkulh Tidim peng Kali Tidim lamzin ih um Taingen, Mualpi, Theizang, Khaikam khuami pawl cu sahimnak ruatin khua an suahsan. October ni 30 ah mipi in khua kan suahsan thluh zo. October ni 31 sun in ralhrang pawl khuasung ah an lut ti thawm kan thei. Tu ahcun a remnak hmun ah raltlan in kan um hrih, tiin Tanbu khuami pakhat cun a sim. Kali peng sungah hin ralhrang le PDF ṭangrual pawl August thla ihsin October thla tiang Kali Tamu, Kali Kankaw, Kali Tidim lamzin pawl ah thla hnih sung an kap aw zo ih ralhrang lam 40 lenglo an thi zo vekin PDF ṭangrual lam ihsi khalin paralṭha 20 lenglo an caan zo, tiin PDF palai cun a sim. Ralhrang pawl ih bom phurh laimi a puak. Makui ramṭhen Pau peng sungah hmunram nor ih lut Kawl ralhrang pawl cu an phurh laimi RPG bom a puak ih ralhrang pahnih an thi. PDF pawl in hmunram thianfainak an neih lai ah bom le ralkap thilri pawl ṭhahnem zet an long ngah, tiin LDF ṭuanvo neitu cun a sim. October ni 29 ihsin Sikphiu peng Kapasa 22 in ralhrang mipum 800 rual lai an ra ih Pau peng sung an rak nor. Zanlam kau thlami an colh lai ah RPG an phurhmi a puak. Bom puak ah ralhrang pahnih an thi hngal ih tampi in hliam an tuar. Ralhrang pawl veivahnak hmun cu hmunram thianfainak kan nei ih cerek ṭhenkhat le ralkap thilri pawl kan long ngah. Tu ahcun ralhrang pawl cu Pau peng sung an lut ngah zo. Mipi pawl khal in sahimnak ruat in khua an suahsan zo, tiin ṭuanvo neitu cun a sim. PDF ṭangrual pawl Mukuk khuapi sungah an lut. Tuluk ih nornak le ngennak vekin Myanmar ralhrang pawl thawn kahcolhnak tuahtu TNLA ralkap pawl in ralhrang kut sung ih an pek kir salmi Manli ramṭhen Mukuk khuapi sungah PDF ṭhenkhat in umhmun an khuar zo, tiin khuami pawl cun an sim. Mukuk peng sung ih um TNLA ralkap pawl in dung an simnak hmun pawl ah Mukuk Biuha Battalion 1222, TRI Biuha Minchiam Black Tiger Battalion le PDF ṭhenkhat in umhmun an khuar zo. Mukuk khuapi kilhim dingin le dohthlengnak sualsal dingin PDF ihsin a suak zotu pawl khal Mukuk Biuha cun October ni 31 in an ko kir sal zo, tiin mipi an theihter. Mukuk khuami pakhat cun, ralhrang hnuai um kan duh lo ruangah an thuhnuai ih um kan si nain, tu ah ralhrang an pe kir sal ih mi ṭhenkhat an ṭhawn ci hngal. A ṭhen cu an ṭhawn hrih lo ih um thei sung cu an um hrih tum. PDF pawl khal ṭhenkhat an rung lut zo, boruak a rit tuk zo, tiin media a sim thei. A dang mi pakhat khal in October ni 30 in Manli, Mukuk, Tapik Cin peng pawl ihsin PDF battalion ṭhenkhat pawl khuapi sungah an rung lut. TNLA pawl cu ralhrang thawn remawknak an tuah zo ih khuapi suahsan dingin an tim an tuah rero thlang. Asinain an ṭuanpi PDF pawl cun kan lo thlun lo ding an ti ih an rung tang ding. TNLA in Mukuk le Mumik khuapi pawl ralhrang kut ah kan pe sal ding ih kahcolhnak kan tuah ding an timi hi mangbangza a si. Pe sal ding thotho si, ziangah so nan rak kah rengreng ti ih va sut fukfi ka cak. Mipi hmuah mangbang aan hai in in tuah thluh. Hitivek ih dungsip sal ding tlai cu ziang hrangah so an kah rengreng? Kan inn le lo le tampi a siat fawn. Raltlan a ṭul nawn lo ding ti kan lungawi tuk lai ah thuhlo lakah cang thluh a si hi. Khuapi an kah lai ral kan tlannak pawl ah kan neih le siah le tampi kan cem zo. Tu ah ral kan tlan a ṭul lala ding. A rei hlanah ralhrang pawl an ra lut tengteng ding. PDF pawl cun theitawk rak kham an tum nain mipi cu ral kan tlan a ṭul thotho ding. Kan beisei um sun, kan ṭhumawknak um sun cu PDF pawl lawng an si thlang. TNLA pawl in Mukuk khuapi an kah lai ah neih le siah thawn theitawk kan rak ṭang ve nain kan mitthli tlatertu men ah cang, tiin Mukuk khuami pacang ṭha pakhat cun a sim. Mukuk khuapi humtumtu Mukuk Biuha cun, dohthlengnak lamzin cu ziangtluk a har khal le kan tumtahmi kan ngah hlan lo hmai kan nor vivo ding. Federal Democracy rampi kan din ngah hlan lo dung kan sip lo ding. Ralhrang cun an ralthuam nei hmuahhmuah ziangkim an suah thluh ding nain kan beidong in dung kan sip cuang lo ding. Kannih cu mipi riantu kan si ih mipi kilhim ding kan ṭuanvo a si. Mipi rian dingin pumpe aw cia kan si ih mipi rinsan in tuihsun ni tiang dohthlengnak sual rero khal kan si. Mipi kan lam ih an ṭan sung cu dung kan tolh dah lo ding. Mipi duhzawng in kan nung ding ih mipi thu kan thlun ringring ding. Mukuk khuapi kilhim ding khal in kan rualpi ṭha pawl thawn theitawk kan suah ding. Mukuk khuapi hi TNLA pawlkom pakhat lawng in an lakmi a si lo ih PDF pawl kan tel ve ruangah annih cu dung an sip ding nain kannih cu kan um lai ding. Dohthlengnak kan neh tiang hmai kan nor vivo ding, tiin mipi thu an tiam. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisaknak parah kan lungawi. Zanlam ah thuthang dang thawn kan tong leh sal ding.